Hello guys, welcome back. Aji apni khan ke etia dikhai thaka toh hoile toh, tai toh hoile toh 2 years bacha ase, aro tai toh hoile toh bishi dukh pai kena ase. Tai la inner bhitor te para hi tumor olai kena, pet bhitor te tumor olai kena, tai laga etia pisap kura la jaga te bi enika bahar te tak olai kena ase, aro tai la pisap kura la jaga te same same te bi olai kena ase. Etu karne etu la opor te ami khan loi kena ahi ase, ahibi check kuribo. Hello guys, welcome back once again. Sobse age Isor ke dangor thanks di ase, Isor para ami khan ke bless kurina bhal din dia karne Isor ke dangor thanks di ase. Aji yate ahi kena ase, ami khan ekta hospital te ahi kena ase, aro etu tu apni khan ke mention kuribole naparo, hoile bi ekta hospital te ahi kena ase. Aro ekta bacha, tai la naam tu ki ase? Nso. Ngunson. Nson. Tai ke log kuribole aise, tai toh hoile toh critical situation te ase, critical, ekdam critical condition te ase. Etu nimite apni khan la osor te etu dukh toh apni khan ke bi share kuribo koi kena loi kena ahi kena ase. Toh etu la opor te ami khan olop discuss kuribo, hoile bi etia moi kobole mon jai thaka toh apni khan ke dangor thanks di ase, kiman jun ke bachai kena aise, kiman jun ke bemar para bhal hoi di kena ahi kena ase, apni khan ke thanks di ase. Etu la osor te etu nishina laga case, ama baba para napara la, khandan manu napara la hoi ja la case toh apni khan la osor te share kuribole loi kena ahi kena ase. Toh etu la opor te ami khan olop huta huti kuri lobo, etu karne keep watching koi kena apni khan ke bi etu bi janai di ase. Toh didi, apni bacha tu ketia para bemar hoi kena ase? Bacha toh? Joa sal November naki, etu time te kiba mangso extra na, etu olaise aro hospital te bi, Sonari te bi jaise aro napare ena koise aro Dimapur te aise, sob la hospital te jai ase aro napare, napare ena he koi thakise aro last te kiba ki thakisile? Tumor. Hospital naam ki thakisile? Ken. Hospital man ba dai. O yang ma dai ko. Refer hoise na. Etu admit kuri na ase mohan toh. Aro etu la tai ke ola laga kiba toh mangso toh kati kena bahar te pothaise. Aro etu la result ke rukhi ase mohan toh. Etu ke rukhi ase aro bacha, asol toh bacha karne aha ase. Aro achanak te moi la bimar olai kena, appendix olai kena, moi la operation hoise. Aro poisa ana toh tai, moi ke sob khotom hoise aro mohan toh bishi dukh ase na. Matlab, bacha ke treatment lobole ahisile, apni he operation hoi jaise? Hoi, achanak moi la bimar olai kena, moi la he, moi he operation hoise. Acha. Etu tu dangor ekdam mon dukh laga kotha ase. Bacha ke treatment lobole ahisile, ama he serious hoi jai kena, ama ke treatment, ama la operation he kuri loi kena tai khan ekdam dukh di ase. Huni ase toh tai khan toh bosti phale para aha la ase. Aro ekdam bosti la jaga phale para ahi kena ase. Toh tai khan toh hoile toh dukh pai kena ase. Ama ke, bacha ke sabole ahisile, ama he operation kuri kena thaka poisa loi kena aha toh sob aro tate para he khotom kuri kena ase. Toh etu la bemar la toh ki ase moi bhal para apni khan ke explain na kurile bi, moi ke maaf kuri dibi, aro etu toh hoile toh ekdam dekhabo napara la jaga ekta ase. Etu nimite moi he muk tera koi dibo. Guys, eneka ase, tai laga maiki khan la bhitor te, pet bhitor te, maiki khan laga saman te, tate tumor hoi jaise. Tumor hoi jai kena, wombs te de, tumor hoi jai kena, tate para etu tumor hoi kena etu bahar te tak olai jaise. Saman te de, mai etu bacha laga. To bahar te bi eneka tahan la ekdam etu saman tate bi overflow hoi jai kena, tate bi overflow hoi jai kena eneka dukh pai ase. Aro etu tu yate Dimapur te naparibo koi ase. Yate Dimapur nahoi, Guwahati te bi naparibo, Shillong te bi naparibo. Aro etu tu dur jaga te loi jabole la kotha hoi ase. To tai khan hoile tu bishi dukh te ase. Aro etu tu jaga tu apni khan ke bi dekhabole naparibo. Etu tu ami khan guidelines te bishi danger ase. Etu nimite moi etu tu apni khan ke dekhabo naparibo. Etia tai khan hoile tu hospital te admit kuri kena ase. Hospital la naam tu etu tu ami khan mention na kuri dibo. Kile koile etu tu bishi dikdar ase. Etu nimite apni khan ke prarthana te modot kuribi koi kena etu bi janai di ase. Specially tai khan toh hoile toh kiman ta anise, kiman loi kena aise, etu sob toh hoile toh bacha nimite anisile, ama hi serious hoi jai kena, ama la operation hi hoi jaise. Toh etia toh bacha ke treatment loi kena jabole eku nathakia hoi jaise. Tai khan etia ki hobole ase, ki kuribole ase, nijor matha hi ulta hoi jai kena, ki kuri kena, ki nakura hoi jaise. To etu nimite apni khan ke request kuri ase, apni khan kiman tak pare, morom para apni khan laga madad mangi ase, morom para madad kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aru koa nishina bank account details khan dibo, bank account aru IFSC code te tate morom para tate madad tate kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. Kile koile phone number te ami khan GPay, juntu GPay cholai, etu phone number te tu manu 10 jon ekla pare. 10 jon laga ekla hi transaction pare. To manu 200, 300 pathai, kunba 10 taka pathai, kunba 1 taka, 2 taka pathai. To etu time te para etu manu 10 jon pathaise koile tu transaction ek din la khatam hoi jai. To bishi dukh pai jai. Etu nimite moikhan yate scanner rakhi kena ase. Scanner tate morom para apni khan kiman tak pare etu screenshot kuri kena scanner te para hi madad kuri dibi koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aru apni khan tu kote la ase koisile? Mon district la. Mon district laga. To tai khan toh iman dur para Mon district para aise, Sonari te bi jaise koise, aru alag alag jaga te Dimapur te bi loi kena berai saise. Aji ekla nohoi eneka tai khan toh poila para eneka dukh kuri kena berai ase. To bishi deri hoise, bishi din hoi ase, bishi mohina jai ase. To eneka dukh pai ase, etu karne morom para apni khan kiman tak pare, apni khan ke request kuri ase, tai etu bacha nimite madad kuri dibi, aru tai ke jaldi bahar te loi jabo nimite apni khan ke request kuri ase. To koa nishina narukhi kena prarthana te financially te madad kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase.